baja kuya kutubula bukulo kabiji apa kukana ngamalandi washinga jitunga ja kwendela bwenyi mazo mukumyasa tuwa ngondu mwinai chini muchabini vijini jikumili chitema apa kubuko kweshi kwa patron jike belai ali wana wakabemba ne malu kabuko wa bilonga wabalonga chini mubaya chikwabu kabuko wa mwashefu kabondu kawai twende mwakamba nzambi mukanda banyine basanga bibya bimisambo banyine makenga bipa chitu kujibami banzambi babalombele nzambi joro gesi nikole shai bamulongole kuti meseblese bula mu profeti chamujukolo kumbu odu sengulumu omuchanda mukangire muntu kuti mujina mutule bigashi musambu wacha musama na womfonda musama na womfonda mawe Kanyi batakila mpazu bena kazumbane bena ngudumuno bena kafuga elwale mwane mukulu wakabunifu kujikwele kujitama utoka kukula patron jike belayi jike mwana wakabemba ni malu wakumana kufika mungulishu wabakenge belayi jike kafuko wa bilonga wabalo mchiji mubaya chiko shefu kabundu kawayi tumba chintulu na kuota note profe Jafika Aje Michel Kalumba ilisha Kabeta Alfa Kasoma wa mukenji kasomi jamaa Mwana wa mukenji ni kalanga bongwa kalombo wa changulanga Mese kagwe fame Mwana gabenda kwatabaya gabena ne kurumushi Mwana malugo ngitebe patron jike belayi jike ujumwika litrate kwetu ku territoire wakazumba secteur wakafuba bona yene bwaji bitagetambi yega Shirwayi alibone kajibi waya kwetu kazumba ngeli bena kwa kala moye wewe kabugo wa bilonga Mwabaloga chijimu baya chibobo Zuga bazi kabuku wa mese kabu Charles Katasa wa kwa kanji kumba Wabu jibana jaga kwa mukumbia bidala Jiga zuga bazi mbo chula mai Chitengi shake mali wai Kula kwa kabuku Jiga muuzambo muwende na nemi mute Shefu ngando ntumba Kalungu wacha mulangana Wabena ngando mwurukemu Wewuzu kwa biyo mabugena kusiya kwasi Sigwaga kumabene byaji Meseka kusharele Mwana kumwine Ibaba nyonga Yokaze mbula Lagala bisaji bidayi mwane Jigamu lagala kalabito Wena mwaji wa musimu Wena mwaji wa uwa Wena barasaka mubanda Nishiraya Lumanya kusana wewe Mayande wabaya Mayamba kajituwa mudana Mubisamwe Shamu mwanya wanze mjalot Mayenda tibu mutombo Bamwibile Lumayenda tibu mwambu Isibunde
mwana wanze munitashie Mungu mwana chikwaga mutamba mweda ndore mwana muluma kosta wakajisha chilomba cha mwamba bidonga wagenda bibaga ya kutele mwabwe wagenda bibaga ya kutele mwabonga tie mese ntumba mwongo nakosa note wangu isara benye kotuka wangu isara benye mutanga shato sara benye kotuka umone benye bebe sala benye kotuka umone benye bebe ita bachita na ndenga zebula kana musamele lonye mamu benga wo kumuja baba chitana kamusama kutubolo rashin wo mutana nganje kubile mugo chino mutana ambaga bitoro abamu bitema melo abaranyele bayameji mutombe komwe bato ikebela ijike siligwa tamoyi ba kapuki wabenda mukengi ne bena mabula kapuki wabakwa inama bantu bakina makabape baba wabulu chasangu kwa manyemu na shabana bashalishia ita basi munda tabene bidwai bya sambu bajinga ko bado vere matala munda kwa bajinga mujimalo Shiluberi kabemba mugazafu mujibu tadagwe Lema munganga Nishimwelela mudumu mutela mudumu Mamweda bane Yotule banya bamuye Beye prince beye chibuyi Imana unkume Palo samu tofanyi pala sabolo Netu mwani mwabisha chikikoko Lulu wanyi machitula malu Chiyaya wa chiyaya Babangana kuno bamwe bamwoba bamwe libido ndibene Ito wabaga bebeso amuraye Ijo, no promise Ona yene mwajibita gatambi bebira Wabafama kumitabe Wabanyi forma de bode kumala kujiru ko mutiba ga kuma benda Gatimpele bari kumpala tuyayi Wabangala tanda nagazo sanje Wabazuma bilungu gabena mu bujikato Wabachukwo taji bazata kaga debi Itaba waba gabomwe Chiraida bamilore Wachipenze